Kamisaki jilanak kullakanak, arumt'asipxañän, jallallt'anipxsmaw El Alto markatpacha. Programa Dialogando amuyunakasa arst'asiñän wakichäwimpiw kutt'aniraktan may kutimpi, jichhür viernes urunqaraktanwa, kunjamakis El Alto, Chukiyawu manqha markan, ukat provincianakarus arumt'anipxaraksmaw, jallallakïpanay sañänampi. Taqi jumanakarus aka phaxsi sarantt'awayxani, yas lunes urut yaqha phaxsiru mantant'xarakiñäni, Navidad urunakas purintanxarakini, Año Nuevo urus suyatarakini, jichha maranxa jutiri mar katuqt'añatakisampi. Jan yaqañakaspas ukhamaki yaqhipachax urunakax jak'aki jalam jalxarakam, kamachkarakiñän, taqpacha wawanakarus arumt'arakiñän, jisk'a lalanaka, waynuch tawaqitanakawa, akax unidades educativas tuqinakan aka pachanakan walipin jupanakaxa wakicht'apxaraki festivales de danzas, festival de música, festival de teatros, taqi ukanaka ukhamata yatiqäwinakamp tukt'ayañatakampi, y jupanakarus jallallt'arakiñän, askinjam phuqt'añän, taqi amtanak sarakiñänampi. Suxta urunuk saraxkipan aka diciembre phaxsinxa clausura ukhamaw utjañapa, ukakamakïxañapaw yatichäw yatiqäwinakax sasinwa ministerionkirinakax qhanañchawayapxaraki, ukat jutiri maranakiw kutt'anitäxarakini. Ukhamarjam wakicht'asipxarakiñäni. Jilanak kullakanaka, mayni kullakaw akankarak, wali uñt'ataw jupax, jupamp arxat'awarakiñän, walja amtanakampi, lup'iwinakamp ukhamat purt'aniwayampi. Jupaxa, hermana Ana Limachi, jupaxa wali uñt'atawa, ukhamaraki periodista, ukhamarakïnampi, jupa sarantayaskipan, juparuw katuqt'arakiñän, aksar purt'anitapat. Hermana Ana, kamisaki, walik purt'antaxa. Waliki kullaka Carla, kamisaki, aski jayp'ukïpanay sasina, arunt'smawa umaru taqi chuyma, aka wakichäwimaru katuqt'atamat, ukhamaraki, 20 provincias, departamento de La Paz, ukch'pacharuwa arunt'arakta, sumaki, akürunakan qamart'añäni, jichhürunakan inas satapachanktanwa. Yapunaka walpin satapxpachampi. Ukhamaw, phaxsarkipana. Ukhamaw, phaxsart'kipan. Taqi jutaqinakan ch'uqis ña mawk'a, akaxa, milli ch'uqis mistaniraki. Mistuniw, mistuniw. Ukhamaw, aka Navidadanakataki. Qhirwa markanakataw, junt'u uraqinakat ch'uqix waliw mistunitana. Akürunakan, aka machaq urunaka, machaq mar urunakatakis waliw tanamuykipan. Ukhamawa. Hermana Ana, juma kawkhatatas? Naya Los Andes provinciatatwa. Ay, uksa tuqita. Municipio Pucarani. Kawkhatarakïpachast wal jupa arst'irxa sasin inas sapxarakispa. Sapxaspapi, na uksa provinciatatwa, municipio Pucarani, jay uksar mayst'atapxtwa, markaxaxa Lacaya satawa. Lacaya. Ay, hermana Ana, walikpin jumax. Nirjapachanaka irnaqt'ayata aka radio Herbol uksa taypin, wal qhantatinakax irnaqt'atäna. Ukhaman, ist'atapin. Wali ist'atapin, ukat yaqha medios tuqinakansi irnaqatkarakïn. Nayrja maranakax ukat jichhaxa hasta samart'añpachankxtay. Walik, hermana, sarantaskakiñama, saya. Nanakax qhipawirinakax jumanakat wali yatxatt'awayapta, kunjamtix jumanakax juma sarant'awayta, wali jallallt'atata, hermana Ana. Yuspagarpini kullaka Carla, jisa jichha qhipa wayna tawaqunaka wali ch'amampi jichhaxa sarantayapki, ukat kusisiñapi, tawaq waynuchunakaxa ch'amanchasipkañapakiw, aymar arusa laqanchayapxañapaw antis sasampi. Ukhamawa. Uka salla arumampi walipini, hasta markachirinakarus ch'uñchuy, mä ch'allxtayata, wali ist'at naya jumar ist'arakirisma, jampi, hermana Ana Lima, ist'atapini, yaqhipachax kunjam sarant'ayata, jiwasan arunakasa, uka muxsa arusa, wali askipiniwa. Chiqapini. Piniw hasta ukham wali qhana arumpiw parlt'antaxay sapxirinwa. Ukat jichhax amuykipanxa akham maranakas jalakxay jalxchix ukat inasan arux pachpaxchit. Ni pachpakiski, hermana Ana. Walik, hermana. Kun jallallt'atsmax ukhamat purt'anitamata, jichhax kun amtäwinakampi sarant'ataski, jumankiw, hermana Ana. Walikiw kullaka Carla, chiqapiniwa taqpacha provinciana qamasiri jilat kullakanaka, jumanakaruwa ukhamata jichhüru jayp'unaka wakichäwi tuqi purt'anta, jawillt'añataki sasina. Nayax jichha qhipa maranakanxa aka partido Movimiento Tercer Sistema jay ukaruwa mayacht'atata, doctor Félix Patzi Paco, jupawa p'iqinchi, jupawa nayraqataru sarantayi a nivel nacional, jay ukatxa nayaxa aka a nivel departamental tuqwarakwa jichha qhipanakanxa wali ch'amanchapxta, sarantayapxta, niyakixaya jutiri maraxa 2025 maranxa hasta elecciones generales chhijllawinakawa, niya jak'achani, aka Bolivia uraqi irpiritaki chhijllañawa sitampi sasin, ukat jichha qhipa maranakan, yamak jichha qhipa phaxsinakan kunas wali ch'axwañanakarakis aka partidos políticos tuqinakan utjawayixa, utjaskaki sañäni, Ukat jichhax uksat aksata walipiniwa uñstarapxaraki, nayrja pachanaka hasta aka partidos tradicionales sañan jupanakaw jichhax uñsupxi, nayasktwa, nayaw akankaskta, nayaw qhispiyaxa, nayaw nayraqatar apsuxa, akhama jan walita sas, niyaw jupanakaxa campañanaksa kunaymani medios de comunicación tuqinakan lurapki, kullaka Carla. Ukat kunjamakinis, kawkimakinis, sasin wali llakthapiñjamapi, akhama wali aynacht'ata jichhürunakan uñjastan, aka economía qullqi tuqitxa yamakis q'ala aynacht'atapinïtan, ukat jutirinakan peorakispaw sakiw sapxi, anchakit jani satawa, akhama jan walinakan uñjastan ukaxa, kawkïri familianakatix pisin sarnaqasipki, juk'a qullqimpi wawanaks uywasipxi, jupanakaw wali t'aqhisipxi, jupanakataw wal llaktan jiwasax. Y hasta akhamat jiwasax ni maranaks, maranaks pasakipawayktan, ukat sullka wawanakirist, kunrak uñjani, kunjamakinis, chiqapinit aka seguridad alimentaria ukax utjaskanit, kun chhaqtxakipuninich, jay ukhamanakaw, kullaka Carla, wali llakisita, ukhamaraki akhama jan walinakas utji, kunayman parlirix parlarakiwa, ukatxa horasaxa chiqa, chiqa, chiqt'iriw sañänampi, uka arunakax jilïr tiyunak tiyanakax, para ukhamaspaw, akhamaspaw, nayrjapachax ukham amuyasipinïnwa sapxiw, ukat khapasakit ukhamar pursnan sasi wali llakisiña, ukatawa wali amuyt'aña jichhürunakana, jilat kullaka, kunjamarus puriñäni, kawkimarus puriñäni, jichhax kunjams jiwasanakax amuyañäni aka jutiri chhijlläwi urunakataki, y hasta phaxsix jalakxay jalanukchixa, ukat akatjamata purinin, ukat ukhakiti amuythapisiñäni, jan ukhachax vot jaqur sarañän, ukat ukhakis kunjamarakis, janirakis nayax sum amuyxatattixa, sakichisxarakiñän sañjamapi, kullaka Carla. Ukhamaw chiqans, jilanak kullakanaka, kamachkarakiñän taqi kuna productos de canasta familiar, ukaw jilxattawayaraki, ukampirus kullaka Ana jichhürusa, jiwasa purt'awaytan constructores, jupanakam aruskipt'iri, akaxa sañäni aljapki, aka material de construcción de casa jistanwa, akaxa sañän cementonaka, ladrillos, calaminas, ukatxa ch'alla aljirinakas, qala aljirinakas mak'iti irxatayapxi, gasolinati, diésel jamtjit sasin. Sapxiw niyas, taqikunaxay chiqpachapinaka diésel, gasolina, ukapinixay, hasta kuna manq'añanaksa uka material de construcción sañän utanak lurasiñatakis, autopinixay apanchix uksatsa, aksatsa, jayanakat, jak'anakat, ukat jan autos sarxanist kunjamäxarakin, manq'añanakast kunjamäxarakin, hasta yaqhipax chiqapinipi, kullaka Carla, hasta wali irnaq ch'am tukusina, imasipxi, qullq tantasipxi, ukamchaxa tantastanchax ut lurt'ayasnasti sapxiw, ukat yaqhipanakax qalltat ukhamar apunukutaw, yaqhip chiqanakan, yaqhipanakasti janiw qullqix ukhax utjkit sasaw qhiparxapxi, jay ukhamanakaw jichhürunakana uñjasiski, diéselaw jan utjkit, gasolinaw jan utjkit, ukat jichhax mä llakisiñaw, kapasakiw gasampach pist'aspan sakirakis, kullaka Carla, parlapxixa, ukhamakispat ampi kamacht'añänis, inas pata pampanakaru chiqpacha qamiri saratäxchin, ukhamjamakiw amuyasxa. Ukhamaw, hermana, kullaka Ana, chiqans wali llakisiñjamaw, gas GLP ukay inas jan utjchispat, ukhamat arsuwinakaw utji, pero ukampi janiw sañ munaksmat janipini utjanit sasina, pero autoridades nacionales jupanakax sapxiw uñakipt'asipkt utjaskaniw sasin, pero yaqhip pachanakax arukist'atax utjarakir, hermana Ana. Ukhamaw, wali aruñcht'ata utjaskaniw, walikiskiw, utjaskiw. Ukat kunapachatixa purinxix chiqax. Q'al pist'atax. Ukhaki hasta jiwasax gobiernox pero walikiskiw sarakisa sañatiraktan. Chiqapiniw, chiqapiniw. Janipiniw ukax askïkit, janipiniw walïkaspat ampi. Ukhama purus ukax kunakinis, kunakinis, llakisiñjamaw kullaka Carla, ukhamaraki jilat kullaka, jichhax kunjams amuyañäni. Jay ukankasktan. Ukatakiw jichhax partidos políticos jupanakas wali juma qhanañcht'askarakiyäta, unxtapxän aka jutiri maran elecciones generales ukaw phuqt'asini, ukatakixa sarant'atäniw MTS ukax sasina. Jisay, nanakaxa niya jichhatawa wakiyapkta amtanaka, nanakaxa aka Movimiento Tercer Sistema uksankirixa sarapxaw, sarapxañaxaw wakisi. Niyakixaya Tribunal Supremo Electoral uksataw mä kamachi utji ukarjamaxa, jichha chhijllawinxa nanakaxa chikanchasipxañaxaw. Munjani. Kunatix janitix nanakaxa chikanchasipkiristxa, personería jurídica apt'apxirista. Kims kutintix jani chiqpacha chikanchaskan ukaxa, personería jurídica apt'apxaspaw apaqatäxapxiristwa, jay ukataw jichhaxa wakiyasisipkta nanakaxa, akhamapacha jan walinaka utjani, anchhitax janiw wali sum mä uñtatax utjkiti, jupaspaw, jupawa Bolivia markas nayraqatar apan, jupaw presidentes sawix anchitax utjkiti. Janiw mä chiqpacha candidato aymara jilapas kullakapasa, chiqpacha markar munasirix anchitax janiw utjkiti. Ukataw jichhaxa doctor Félix Patzi jupar wal uñch'ukipxi, uksansa, aksansa provincianakarux purt'apxapuntwa, semana tukuyanakax yamps provinciankapxapunt, uksa provincian, aksa provincian, jawillt'anipxi, thutapxam, suyapxam, purt'anipxam, parlakipt'añ munapxta, arunt'apxitasmasti sasawa doctor Félix Patzi juparusa wali jawsanipxi, ukat sarapxapun niyasa, ukat uksa provincianakan jilat kullakanakax sapxiwa, yascha q'ala wanitätanwa, wanichjawaychistuwa, aka partido de gobierno uksankirinaka, MAS, IPSP, q'alpin wanichjawaychist, jichhaxa janiw nanakax kuns ukat yatiñ munxapxti, kuna Evo, kuna Arce Catacora sapxiwampi, ukax jichhax khitis nayraqatar apschistani, khitisa jiwas markata jachani, khitis jiwas markaru arxatani. Hasta jumakipini, doctor, sarxam, jumarukipini uñtapxäma, sasina, provincianakatxa jilat kullakanakas pachpa autoridades originarias jupanakasa sapxi, ukat jichhaxa kawkhisakit ukhamaspasti sasin. Pero janiw mä chiqpacha, yasta jupaw sarani, naw sarä jay ukax utjkiti. Niyas ukhamaw uñtataski. Jichhax hermana Ana, internet tuqinakan, inas jan wal arsxarakchiti. Internet tuqinakan sarnaqawayiw mä, kaxa sasin redes sociales taypinakan. Andrónico Rodríguez jupay sarchispan presidente ukhamat aka MTS uksa taypit, jilata Félix Patzi jupay vicepresidente sarchispa, khumpunit jan ukax ukhama. Ukham parlapxiwa. Parlapxiw, arsuwinakax utjiwa, inas, inas, doctor Félix Patzi niya parlanak sartaychi. Jay ukhamjamawa nanakar qhanañchapxit, uka qharuruwa mä jach'a informe, doctor Félix Patzi kipkaxa aka militante, simpatizante jupar qhanañchxan. Ukat wal suyapxi. Qharurxa, jach'a tantachäwichinixay aka Altupata markan, uk wal suyapxi, jiskt'asinipxi, kunapacharus qalltani, yaqhipa organizaciones, kullakanakats, jilanakats, nayax organización p'iqinchirit jutirist, jutapxiristi sasin ukat. Jutasipkakim, uksats aksats jawillt'atäpxtaw, janiw jumanakax hasta, nixay na militantikstix, simpatizantikstix, hasta janiw katuqapkitaspat sapxchispan. Jutapxam, ist'aña, Félix Patzi juparu, kamsasasa yatichistani chiqapinit uka arunakax kunjamas, sasin jumanakasa jiskt'apxäta jilat kullaka. Niyasa amuyunaka, amtanakax utjasamächiw mä juk'a parlakipäwinakasa, niyakixay aka Andrónico Rodríguez, chiqapiniw jupax jichhax jalanukt'atäkaspas ukhamäxi kullaka Carla, niyakixay aka Evo Moralesat siglax apaqatäxchixay. Jupaxa niy anchhitax kunäxisa, sector Arce, jay uksa tuqita khititix aka Grover García, jupaxay presidente chhijllatächinxa pasiri mayo phaxsin aka Altupata markan, ukat jichhaxa aka Tribunal Supremo Electoral uksatxa juparuwa iyawsxi, aka dirigente, aka MAS IPSP jay uksat. Jichha jupanakax janiw candidatonïpkiti. Ukat amuykipanxa, Andrónico Rodríguez janiwa Héctor Arce jupampix chikanchaskaspati. Amuykipanxa ampi. Janiw chikanchaskaspati, ukat jichha jupax jalanukutäkaspas ukhamaw, pero jupan amuyupaxa sariristi siw. Sariristi, yant'asnasti chiqaspat, kunjamaspas, pero janiw ukax yant'asnan ukax utjkaspat ampi. Mäpitaxa sañapawa, chiq ya ukhamax nayaw sarä, jichha jumanakam mayachasiñän sasin. Jay ukaw parlaki amuykipatxa lut'itaski, chiqpachawa, Andrónico Rodríguez niya jupanakaxa arkirinakampix parlakipapxatapaw, ukat jichhax MTS ukakixaya personería jurídica ukax vigente ukhamäschi, ukhamarus machaqäsipxtxay. Jichhaw suxta mara phuqhasipkt, pasir phaxsiw phuqhawayapxta, ukatxa amuyatapaw nayaxa Félix Patzi jupampiw chikanchasï sasina. Ukat ukaxa kunapachatixa wali suma, hasta amtanaka, convenios qillqantatäxani, ya ukxaru nanakaxa prensa tuqirusa mistapxä, akhamaw jichhax wakichata, Andrónico Rodríguez jupa presidenten, ukatxa tata Félix Patzi jupax vicepresidentet ukham saraspan, jay ukhamaxa wakichataniw kullaka ukhaman ukax. Amtax utjanix parlakipäwix sumat sarantayatanixa, capaz que ukhamar pursna. Hermana Ana, jichha akhamat crisis económicas ukhamar mäkipan anchhitpachan wali, wali ch'amankapintan, aka diciembre phaxsin juk'ampiw aka productos kunaka jilxataspan sasin comerciantes jupanakas sapxaraki. Imantaña utji. Jutiri maranxa hermana Ana, qhanañcht'apintanwa, medios uksankirinakas yatiyapxiwa, kaxa, jach'a empresas sañäni, khaysa Santa Cruz markanx wali yapuchxapxi, dieselampi, anqax markat apanit uka dieselanakampi yapucht'atax, arrozanaka, caña, soyas, uka aceite lurañanakatakis, ukat jutiri maranakan aka productos ukanakax juk'ampi jilxatchispan, jay ukhamatwa aka jach'a empresarios jupanakaxa qhanañchañ munapxi, janiw sapkiti, pero jupanakax sapxiwa, nosotros estamos comprando diésel de exterior, privadamente. Sas, uka diéselax janixay aka 3.74 boliviano alapkchitix, 1 dólarax bolivianonki, ukat jupanaka impuesto payllapxan taqi kun, qawqhampis 1 litro alxapachax 14 a 15 bolivianos ukham. 1 litro ukham, ukarjamarakïtan tixapxanix. Jichhax uka tuqitx, hermana, jumanakax ukhamar makatkatapxäta, candidato ukhamat sarantasina, kunjamsa aka mä ch'ama, wali ch'amani uka thakhix sarantaña, porque estamos en plena crisis económicas, kunjamsa aksa tuqir amtap sartaña, hermana Ana. A ver, propuestanakaxa niya k'achat k'achata wakiyatäkiwa, utjiwa mä comisión utt'ayata, Santa Cruz, Cochabamba, ukhamaraki La Paz, jay uka kimsa markanakataw representantes chhijllakipatan pasiri septiembre phaxsin, jach'a tantachäwin ukham chhijllapta comisión redactora de propuesta, jay ukham sasin. Ukat ukaw suyataski, amuykipanxa ukankiwa abogados, economistas, jupanakawa uka comisión taypin irnaqapki, jichha jupanakax kunjams qillqapxapach kawkhimas mäpitaki, aka propuestax suma wakicht'atäxanixa, qhanstayapxapi. Amuykipanxa aka economía tuqixa wali wali ch'amäniwa. Nuksuñax khitiya presidentet manchini wali ch'amanjamaw, janiw jasaki mä phaxsin, mä pä phaxsin, kimsa phaxsin saskichkani, janiw jikikiptaykaspati. Inas mä mara, pä mara, jay ukhamachini, jikikiptayañataki, k'achat k'achata, akham aynacht'äwita, k'achata mistsuñataki. Jay ukhamaniw amuykipan, ukat qullqisti. Sapxarakisa, janipiniw aka Banco Central de Bolivia uksanx kunas utjit sapxarakisa, q'ala apsutaxiwa, quriw utjana, ukan imata akham pist'añpachar purkañän, ukax ukampiwa ch'amanchañän, yanapt'añän, sawixay utjiricha, ukat q'ala tukjataxiw sapxarakisa, janiw kunas utjiti siwa, ukat jichhax kamachapxanis, inapin, inapin yanapäwinak mayiwinaka utjchispan, anqa markanakata. Jay ukampi inas k'achata, k'achata phiskstaysnan, jay akhama jan walt'äwi utjkipana, kullaka Carla. Ukanakasa niyapachata amuyt'atäniw, khitinakatixa militantes, simpatizantes, wali uka tuqita lut'ipki, niyakixaya aka taypinxa, aka partido político taypinxa, utjiwa profesionales, economistas, anqa markat yanapt'irinakas utjaraki, nanak pachpats utjaraki, walt'ataw niyas kullakanakas uka taypinki. Uka comisión tuqinkirinakaw jichhax ukanak wali sum amuyappacha, kullaka Carla. Kunjaskis uka amtanaka utjaspan. Pero jichhax arxat'añ jumam munarakiyät, hermana Ana. Jichharmant alwax purt'awaytanwa, ña phisqa willktapacha, suxta willktapachaxa khaysa zona Villa Dolores, jach'a qhaturu. Uka jach'a qhatunxa pasiri urunakan wali jilxatatanaw may may achunakax, wali hasta mä arroba de zanahoria ukaxa 40, 50 bolivianokanaw. Jichharman purt'awaytanxa, ha caído hasta el piso, hermana. Mä arroba de zanahoria a 20 bolivianos, mä arroba de cebolla a 20 bolivianos, a 18 bolivianos, pepinox ñamakis wali karunkapinin, jichhaxa, ukhanaw, janiw jichhax, 25 en 5 bolivianos a 7 bolivianos. Jisk'a amarro de 3 bolivianos, 12, jichhaxa 1 bolivianonki, hermana. Wali llakisiñjama, na jichharman muspharanawayt, kunatsa akham iraqtaway, kullakanakar jiskt'araktan, kunat wal iraqtawayxist, kullakanakax awasiruw wal purxat'away sawayapxiw. Walipini awasir purxat'away, ukat janqanipiniw kuns wayapkitut nanakar, ukat jank'aki achxipan apsunxapxaraktxa. Awasir jan uparkaspax ukaxa, sequía utj sapxarakiristay. Pero ukampirusa, sobreproducción ukaxay utjapchituxa aka verduras ukanakatxa, jichhaxa diéselawa wali pasajenakaw karxattata. Ukampirus jichha nanakax aka productim jilxattayasipxa, jan ukax imapxa ukaxa, q'alay nanakax ñusantayxapxax. Kawkharus mun janiy aka chanirux aljawayxapta, jay ukhamar surinakaw utjan, hermana Ana. Chiqapiniski ukax, kullaka Carla, nayas uksa Villa Dolores, calle 5, calle 7, 6, ukhanakar wal purinchix. Ukanxa yapuchir kikipaxay purchixa, pä willkta, kimsa willkta niy aljapxchix. Ukat ukspin nayas sarta althapt'asiri. Chiqapiniski uka, kullaka Carla, zanahoria q'al ukat, pasirinakan ukatax karupinin. Cuartit alasiñampan 15-nichin. Mä cuarti arrobit, ukax 60 jaspay arrobax, ¿no ve? Ukat chharmantixa 6 bolivianos ukhakixipï, 5 ukhakixi cuartaxa. Ukat na muspharapin kunjamsi sas, man chhijt'axa sas chiqapiniw. Ukhapiniskiw sasin, q'ala iraqtatapiniskiw. Ukatxa may amuyt'asinxa, uka qullqist jupanakatakist wakispachati. Uk na lup't'x, uka qullqxa tanto esfuerzo, qawkataña, luraña, 1 peso, 2 pesor aljt'asiñatisti, janipini akch'asaskikitix. Cha uka qullq aljt'asiwapxan, sarawa. Jani kunaxas, hermana Ana. Wali yaqhipachax thithiñjamaw, janicha. Chiqapiniskiw, chiqapiniskiw. A ver, uka kullakitanakaxa, uka cebolla, mä ch'ipach apsunipxi, ukaxa 180, 200 ukhanwa. Uka chharmantix 60, 50, 70, ukhakixi, wali iraqtatapiniw, uka chax, ukax kunarukis pasajitakikixi, pasajir inas irxatchi, sapxiwa. Ukata wali muspharañjamapï, chast manq'añanakasti sasin. A ver, qawqhankis mä arroba arroz, 120, 130, mä arrobaki. Uka ch'uqist qawqhankisa, 60, 50 bolivianos. Chamachax ch'uq. 35 ukhankiwa awil ch'uqinakax, sí, tayka ch'uqix ukhaw. Uka chamachax ch'uqixa 50. 50, 55. Ukhakiw. Uñstanxarakini chax. Peor menost'anix. Peor menost'anix. Ukat chax ukhapï wal amuyiñjamax, ukat chast kunjama. Chiqapiniw yapu lurañas facilakitis mä ayru. Jak'at quraraskaña, ukat umampis kuna, as qawkataña, umas irpaña, wali jayat umax irpañaw, yaqhip chiqanakana, ¿no? Taqinis jak'ar umanipchitix, ukat wali jayat irpañachixay sasin. Ukat uka aruma, jornalawa apthapipxi, pichupxi, ukat hasta carrorux cargapxi 9, 11 de la noche. Y hasta autox sartanxiw 2 de la mañana, 1 de la mañana jutapxta sapxchixay. Jan ukhachax wasayp'apachas hasta las 11, 12, ukhanaka jutxapxi, ukat paqar arum jan ikt'ani. Ukat ukham juk'a qullqiruki aljasiwayapxi, jukch'a q'ipinakat mä 20 pesos irtasirakchi, sañjamayampi. Wali llakisiñjama. Llakisiñawa. Jach'apt'asiñjama jupanakar uñjt'asas. Wali q'urar amparanakapax. Jay ukhamat hasta jarirt'apxaraki uma apasini, kawkhat apasinipxarakchi, ¿no? Ukanakam jarirt'apxarak sum utt'ayasiñatak uka verduranaka. Apasimay, achikt'asipxi. Waljapini aljasirix utj, alirix janiraki utj. No, alirix utjkit. Ukhans, akhans, alirikix, aljasirikix chixay, inach mä qawqha bolivianos irt'asi sapxarakchixay ukat. Chiqapiniw aljirixa, walt'ataw uksansa, aksansa, kullakitanakax aljasipx, jilanakaskipkaraki, ukat janixay irnaqäwis utjchiti, ukat mun. Sí. Muspañjamaw kun lik'impikich phayasxa sañjamaxi uka kullaka Carla. Nayraqapachaxa lik'imp phayasiñakichin jayna amtas. Saludable ukhamarakiw sapxiw, janicha. Saludable ukhamaw uka lik'ix sapxiw uka doctores qullirinakax, hermana Ana. Pero ichax aceite a granel uka jach'a botellanaka uñjitirin, ichax chhaqtawayi. Sañs munapxistux, triple va a subir sapxistu, uka aceite, q'illu aceite uka finoxa ukhamarakikiw, sayt'awayarakiki, chhaqatarakikiw, ichax jupanakax sapxiwa uka empresas, jupanakaxa, ña pä phaxs o kimsa phaxsiw sayt'apxax, maranx yaqha precioruw kutt'anin sasin. Jupanakar jiskt'atarakin, kunats ukhamats, pero yaqha precion kutt'aninist. Nanakaxa materia prima anqax markanakatwa alapxaraktxa. Ukampirusa, khaysa anqax markanakatwa taqikunasa alata akwat akanxa lurapxarakta. Pero ukampirus janiw ukakamax jikipkit sapxiw, hermana Ana, ukat maysa tuqit sapxiwa diésel. Ukapinwa jupanakax arsupxi. Diéselaw jan nanakarux aynacht'ayapxit, ukat niw kasuxit, ukat jichhaxa nanakax suyt'apxaw ña pä phaxsina akham sasin. Jantixa mä fideo, hermana, amt'sta, hermana Ana, fideo La Estrella, jani publicidad lurkañäntapi. Pasirirunakan mä paquetito jalt'asitanwa, 36 bolivianos, de 11 unidades, jisk'a paquetitonakax. Mä kimsa phaxs chhaqt'ayapx kutt'anxixa, a 45, a 44 bolivianos. Ña ukhamarakiki jichhaxa aka empresas kunakaxa chhaqtayapxan mä pä phaxsi, yaqha preciompi kutt'ayanxanaxa. Ukhamaniw, ukhamaniw. Ukhamaniw chiqansa, ukarakicha juk'at juk'ata uka q'illu galonan aceitex chhaqatapi, ni utjiti. Kaysa Argentina markat apanipki ukax mä may utjarakiw. Utjarakiw. Pero wali caro. Wali caro. Wali caro, 70, 75 bolivianos mä bidón. Ukax 45 kichin, 50. Wali jayaw 50-ar puriwayi, ukatxa jichhaxa, ukatax carosti, q'al p'iqiski. Uka empresanakaw, hermana Ana, walpin jilxattayapxi uka empresas, khitinakatix, pero jiwasan productos, achuwinakasasti, akaxa, janiw ukhamat jilxatkarakitix, hermana Ana. Mä subvencionksnaxa, jay ukhamay. Antisas gobierno nacional uksankirinakax yanapt'apxañanakapay jupanakarax, walik subvencionapxistax, akhamat jumanakax achuyapta, juk'aruk alijt'apta sasin. Pero janiw askïkiti, walïkarakit akhamat sarantañ, hermana Ana. Jichhax kamacht'añan kunjamas wakisispan jumanakax sarant'ayapxät, jupanakar kunjamas wakisispan yanapt'añ, hermana. Chiqapiniwa, wakisispawa aruskipaña aka empresas tuqinkirinakampi, ukhamaraki aka kawkitixa YPFB uksankirinakamp, niya jupanakaxa aka diésel anqa markatsa apanipxchix, gasolina suchix, ukat kunjamatas, kawkhimatasa, chaninakapas uñakipataspan, provincianakasansa kipkarakiwa, uka diésel, ukapiniwa tractoranaka apnaqañatakix alapxi, ukat tractorampixay jichhax yapuchatax, janixa yunta utjchitix, yuntax chhaqtawayxiw, tractorakiw uksaksans, ukat tractorsas, tractoristas irxatayasxarakiw, kullaka Carla. Nayruruki nayax satir sarta, uka tractoraxa irxatayasxiw, janiwa qawqhakantix ukhakit, mä 20, 30 bolivianos ukhampiw irxatayas. Kamachxas nayax, wali carompiw diésel alanxt, ukat jumanakarakisa lurarapit sapxtax kamachxarakist, ukhampix alantaysi, ukat jichhax irxatayasxapxi, janiwa uka diésel ukaxa, jach'a empresario Santa Cruz, uk Beni, uksanakaruki jan walt'aykit, jiwas, jilat kullakanakasaruxa, jan walt'ayaraki uka provincianakan, tractorampi yapuchirinakaru, ukatxa khitinakatixa tractorampis hasta yapunaks apthapip, ukhamaxchixay jichha qhipa maranakanxa, tecnología ukaw nayraqataru sartawayx wali ch'amampi, ukat jichhax ukaru yatsuyxchist, jiwasanakampacharus, kullaka Carla. Hermana Ana, p'amp'acht'apxitatawa, a ver, jawst'äwinakaw jawsant'anipxiwa, a ver, yaqha qharur kawkhans tantachasipxan, yatiñ munapta sapxiw kuna. Walikipiniw. Walikiw, qhanañcht'aña wakis. Ajá, a ver, jawst'äwinakat katuqt'añan, ukat qhanañcht'añan. 283 25 70, uksa tuqiruwa khuchuqtawayawampi. Qhanañcht'añan chikuch, hermana. Walikiw. Walikiw jilat kullaka, jumanakaxa purt'anipxam aka 20 provincias ukch'pacharuwa jawillt'ata, aka Ciudad del Alto, kawkhantixa Avenida Panorámica sas sutinchatakixa aka multifuncional Ceja El Alto, jay uka qhipäxana, Avenida Cívica sapxarakisa, uka multifuncionalat mä qawqha, mä cuadra, pä cuadra sartañakiw ukhankiwa mä iglesia Amor de Dios sas, uka sapakipiniw iglesiax utji, ukat uka uñkatasinkapxta. Iglesia kipka uñkatasinkapxapuntwa, nanakaxa chiqa punkuruxa mä nanakan bandera utjchixay ch'uxñampi, Café Vicuña, jay ukampi, ukanak apkatt'apxa, jilat kullakanakan amuyasipxañapataki. Llätunka alwatwa qalltatani, ukaruwa purt'anipxäta jilanak kullakanaka, khitinakas jumanakax amuyt'añs munapxta, inas amuyunipxsta, lut'iwinipxsta, ukat ukhamak amxasisktan, ukat jiwasa arst'añani. Nayan amuyuxaxa akhamaw, akhamaspasti, tata Félix, akham irptapxitasmasti, jumanakapin jiskt'asipxam jilanak kullakanak, ukataw jumanakar jawillt'anipxsmana. Ukhamax qharur llätunka alwapachar sapxaraktam, amt'ayañan, El Alto markar taqinis purt'anipxañan, taqini sapxiwampi, jani militantenakakikitix. Taqinipini, taqini jutant'asipkakim jilat kullaka, taqiniruwa jawsthapitapta. Kunjamat jiwasax jichhax Bolivia markas qhispiyañäni, nayraqataru irpsuñäni, akhama jan walt'äwita, mayasthapiwisampi, mayasthapisiñäni, aymaranaka, qhichwanaka, ukhamaraki khaysa junt'u uraqin, uka pueblos indígenas sistanwa, pä jilanakampis, kunas kullakanakampis, mayasthapiwiwa wakisi kullaka Carla, jichhaxa mayasthapisiña pachanktanwa, jani color político uñtas. Pax uka color achixay sasin, maynix ch'uxñarakiw, maynix azularakiw, jani ukanak uñch'ukxañäniti. Akham jan walt'äwi pachankasinxa mayasthapisiña wakisi. Jiwasanakaxa uka partidos tradicionales jupanakakirut uñch'ukiskakiñäni, yatxapxstanxay khitinakas jupanakax kunjams apnaqapxän, janiw jiwasanakax apt'ksnati aka chiqpacha democracia sarantayktan, indígena pueblos originarios, jay ukhamäpxstanxay, uka kunkimpiw jichhax sarantata, ukxa janiwa apt'ksnati, qhispiyañäni jilanak kullakanaka. Ukataw jawillt'atäpxta, purt'anipxama, amuyunakama, lut'iwinakama arst'añataki, anchhitpacha wakisi. Anchhita wakisi, amuyunaka arsuña, lut'iwinaka arsuña, ukat mayisthapisiñän warmis, chachas, waynas, tawaqus, taqinipini mayist'asiñäni, Bolivia uraqisa nayraqataru sartayañataki. Walik, kamisak hermano, jumankiw arst'asinkakima. Kamisaki, ist'asipksmawa, arst'asinkakim hermano. Walikiwa, kullaka periodista. Entonces, nasawañ muntwa, markachirinakaxa, sintikipi jichha tiemponxa, jichha pachanxa. Yatichirantataxtanxa aka empresarionakan tuntuktupamp jakaña. Ukxa jiwasaxa mäk'ita apaqapxañatay, nayra kamisa achachiranakanxa, empresarionakan achuyata, puquyata, ukanakampixa jakapkasix. Nayraxa, a ver, yaranat ñani, yaranat jawakit'apxanxa, chuqa, phatasqa, yaran ch'axita, uka kantunak wakist'asipxirïna. Jichha tiemponxa, arroz khiti, fideos khiti, irxatxiw, mercadowxiw, ukatak ayqxtan, uka, iki jiwasak waliki. Aka maraxa, yaranax wali achuqt'awayi, entonces, nax siristwa, a ver, ¿quién tiene capacidad? Fábrica ut uñjtpana, yaran ch'axita, suma, directamente phukhur wischt'asiñ, payt'asiñ ut wakicht'añax utjpan. Ukhamaraki phatasqa misk'irat yaranax utjpana, payt'asiñtakiki, fábrica jiwasat uñjtayxañasa, ukampiwa nayrar misk'iñäni, como empresarionakaruki uñch'ukiskiñäni, arrozawa, fideosawa, ukampixa, jupanakarupï qullqichastan, jiwasanakax, como empresarionakaru, ukaru gobiernox wal churixa, q'ipsusxapxixta, saskaraktan, claro. Jupanakax munapxiw dieselataki, maquinarianakataki, ukatak, akatak, qullqxa, estadoxa, bancota q'ipsusipkapinirkipï. Entonces, jiwaspachparki ukarux nukt'atanxa. Jiwasaxa uka empresarionakan productop achuyatanakapak muntxaraktan, jan walikitix. Jiwasa achuyastanwa, yarana, juyra, ukanakatxa caldo, kunayman, phisqa waricha, uka phisqa waricha, jupha ch'iyatata, ukat caldo wakichas, kamisa, sopa de hojuela, hojuela de quinoa, tapre. Jallkumanak wakichaspa, entonces, jiwasa ukaru wawanakarus yatichiñasa, ukhamampiw nayrar mistsuñäni. Aceite tuqit parlañspan, chiqapinipi. Nayrax janiw utjirïkataynatixa, chichilanakas tiemponxa, aceite. Jan ukasti utjirïtaynawa, lik'i, qarwa lik'i, kunawaka lik'i, khuchi lik'i, khuchi manteca, uwij lik'i, ukanakampi muxsastatakpini phayasxaritanax, nayrax. Y ukarakiwa, thayasiñtakis, ukhamay. Entonces, jichhaya akax uñstaski aceite empresarionakas wal uñstaski. Ukat ukanakax mayipxipi, estadorux capital, capital bancos apsupxipi, ukat uka capitalanakampipi maquinarianak alantapxi, ukampi diesel alantapxi, ukat jupanakax wala. Walik, walik, sañän, jallallt'añän jilataru, hermana Ana, armjañanakasaw, arrozat, fideot, siw jilata. Chiqapiniw saski. Mä amuyunxa, wakisiwa, waliki uka jila arst'asinki. Walikipiniskiwa. A ver, amthapiñäni, kunapachatixa doctor Félix Patzi gobernadoräkän ukhaxa. Khaysa provincia sañäni Gualberto Villarroel Aroma, jay uksanakaruxa, Pacajes uksanakaruxa, utt'ayañchïnxaya empresas comunitarias. Khitinakatixa jupha achuyapki, a gran escala. Walt'atpini, uka gestionapanx achuntayxapxän, ukata comunidadpachawa cargochasin, ukat comunidadax apthapisinxa, juntukwa aljantapxän anqa markaru. Yant'atänwa, utjiw yant'äwinakax. Jichhax kunapachatix gobiernon mantnaxa, provincianakasanxa, ukhamaw empresas comunitarias wakichatäxaspa, jiwas jilat kullakanakawa empresanakxa wakichxapxañapa, jay ukaw niyasa amuyatani. Yant'äwi utjchixay, jichha uka yant'äwinakis sarantayañakiskiya, sarantayañakiskiya. Waliki, jilata, kamisak, jumankiw arst'asinkakima. Hermana Carla, buenas tardes. Ha sido oyente del programa. llama Benjamín Brañez. Estoy escuchando el programa. Mira que realmente es preocupante por el problema de falta de combustible, todo eso. También hay contrabando de Bolivia a Perú, pero antes venía del lado de Perú, ahora de este lado está saliendo. Yo voy a provincia Camacho cada fin de semana. Cada cuarto de hora pasan camiones de F12 cargado mercadería hacia Perú, porque nuestro producto es barato y el producto peruano ya es caro. Por eso, ahora debe ser por otras fronteras diferentes a Argentina, sale a todos lados. Ahora, ¿qué nos toca a nosotros? Debemos sembrar, ya sea tubérculos, hortalizas, cualquier tipo de fruta para poder vender. Ahora es trabajar doble, triple, 10 veces trabajar para que nosotros salgamos. No siempre podemos decir arroz, fideo, eso no. En la casa, cuando voy a la provincia, tranquilamente no hace falta charque. Chairo con su verdurita y su papa existe, hay oquita más, tranquilo se puede comer esas cositas, no estar esperando arroz, arroz. Vaya el arroz ni el fideo, esas cositas hay que anular. Ahora en Navidad viene el panetón, no debe chocolate con leche, mi madre prepara. Economía, hay formas de vivir, hermanos. Entonces, haremos, sembraremos, duplicaremos. Se puede vender a nivel departamental a Europa, se puede. No estaremos pensando en otras cosas más que trabajar y trabajar y olvidarnos de los feriados, queridos hermanos. Muchas gracias, hermana Carla, y buenas tardes. Muchas gracias, hermano. Jallallt'atätawa, walik jumat jawsant'anawaytax, kun armasxañasaw sarakikiw, hermano. Chiqapinipi, jiwasaxa jach'a empresas jupanakarux ch'amachaskapintanwa. Kunampi alaskstanxa jiwasa. Arroz, fideo. Arroz, fideo. Fideoxa, niyas jiwas jilas kullakanakasapi irnaqix, pero fabricaxa chiqapi yaqhanqa markat jutirinakxay uka fabrica nayraqata sarantaychix ukat. Mano de obra, aymar jilanakasay, ukan irnaqixampi, ukat ukanak jist'antasxaspan uka fabricanak ukas jilanakasax jan irnaqawiniy qhipararakispa. Ukaw yaqha tuqit amuyañjamaraki. Ampi, taqpacha empresanakanxa, aka Chukiyawu markat saririnakawa, uksana irnaqapxay sa Santa Cruz, Jilpacha. Beni markanakan, jupanakaw irnaqapxi, provincianakasat sari irnaqawiru. Ukhamaw niyasa. A ver, kamisaki hermano, jumankiw arst'asinkakima. Irtayp'akipanaya, kullaka Carla, ukhamarakiwa, ukankasipkiw kullakanakaw. Taxistanakjamakiw ukankapxi, sutixasti qhanañcht'ani Jorge Callata Callisaya, provincia Omasuyos, municipio de Santiago de Huata, Qala Jaqi, uksawa Isla Zonata, uksaru yuriwijax, kullakanaka uñt'apxitätaw, Jorge Callata Callisaya. Y ninkhara parlt'asinipkayata, Andrónico Rodríguez uka apapxa presidenteru, vicepresidente Félix Patz. Sinti jach'a pantjasiwini ukax kullaka. Amtapkitätaxay, Andrónicotix, Andrónicoxa, Evo Moralesan yupatächixay. Ukax kamisas, kunas ukaruxa, Arce Catacora-rux mandoniyañ munan, maynax ni mandoniyasxitix, ¿no ve? Chaxa, qhan sapxämax, nax yat amuytwa. Kunjamatix chuymaxarux mantixa. Andrónicotix saranix presidentepxa, sinti jach'a error jumanakax cometipxätax. Evo Morales ukax apoderasini, y hasta. Kunjamatix aka Arce Catacorax masist apoderasixa, igualit yanqhawayasipxätax. Ukaru puripxätax, uk saran uka. Amtapkitätaxay. Uknax amuyt'awayapxirisma. Pantjas, mayamp sapxämaxa, sinti pantjasiwiru Andrónico apapxäta ukax sarapxätax. Amtapkitätaxay. Kunjamata Jorge Callatas yatpacha, ukax mä tiempo, ukhampunas jawst'asinipkitänxa sapxitätapix. Naxt'apxirismaxa, Félix Patzixa, sapak sarantaskaraki, khitsa khaysa Santa Cruz tuqit como vicepresidente thaqt'anitaspana, ukampix creo que nayraqatarux sarantaspaychi. Kunas suqt'anawayraktxa, kunapachatix gobernadoratan, uka nanakarux mä thakhi lurt'awayripxitu desde Culitoni Muelle hasta Isla Sonata. Personalmente ukarux purt'aniri, jiwaki uka thakhix puriwayi mä qhipüruxa, uka sutimpi apxatapxa carretera circuito turístico Félix Patzi, desde Culitoni Muelle hasta Isla Sonata. Janiw nanakax uk samkasikirit, ist'achikuskirit, ukax wali jisk'a, jaqi thakhi, mä thakhiki, pero kunapachatix gobernador purt'awayi uka, jiwitaki uka thakhi. Ukat na jan pantjasiñap laykuwa, kuntix lurt'awayxa, lurt'awayi. Mä estanciatakis, mä markatakis. Kuntix jan lurt'awaykarakixa, ukaxa, ay, ukaru araqsnay, janiw wal lurkänti, pero kunapachatix jupax gobernadoränxa, desde Muelle hasta Isla Sonata, mä circuito turístico nanakatak lurt'away comunidad Tajucachi, Calaque markataki. Ukat t'awayapxsman kullaka, Andrónico jan amtxapxamti, jan piensapxamti, pantjasipxäta. Ch'akispawa, kullakanaka, hermanaka, kunjam, ukxar respondt'anipxarakchität, sutixa Jorge Callata Quillsay. Walik, hermano, jallallt'atata ukhamat jawsant'aniri. Hermano, pantjasipxakisma, Félix Patzi jupapiniw sarañapa candidato, ukhakipiniw walispa sarakiw. Sapxiw. Waljaninaka ukham sapxi, uka jilan amuyt'apxa, walja chiqanakanwa ukhama doctor Félix Patziru aruñcht'apxi, jumakipiniw sarañam, janiw yaqham chikanchaskasmat sasin. Pero, a ver, kunjamachini, anchhita kuntixa qhanañchktana ukaxa, janiwa oficial ukhamäkiti. Amuyu ukat capazakiti uka amuyuxa chiqst'aspa, jan kuchaxa inas janiraki, ampi. Pero ukaxa k'achat k'achat amuykipatäkaniwa, anchhitaxa aka noviembre tukuytanwa, diciembre, enero, y hasta febrerotakixa amtanakax sumata utjnuqayatäxañapaw, qhatikipayatäxañapaw. Jay ukhamaw amtanakax nanak taypina estrategias políticas wakichapkta. Walik. Hermana Ana Limachi, muchas gracias. Walik purt'anawaytax ukhamat amuyt'irisa, arst'irisa. Akharunakan purt'asinkakitaw, hermana, ukhamat juk'ampi amuyt'añataki, amuyt'ayañataki, walja arusiwinakaw utji, hermana Ana. Ukhamaw. Juma yatixat'araktawa, kunatix yaqhipachax polleran warminakax janiw yaqatapktanti, jilpachax aka sañäni gobierno central taypinsa, ukhamakipinïtan warminakax, kunakatsa arst'iris purt'anïtaw, hermana Ana. Muchas gracias, hermana, purt'anitamat. Walikipin. Ukat naya, a ver, nayrast'ayawayäkir qhanañchäwi. Jutiri 20 de diciembre, viernes 20 de diciembre, ukhawa nanakaxa amtapxta mä encuentro departamental de mujeres aymaras sasin. Mä ch'ax jikisthapiw kullakkamaki, kullakkamakiwa purt'anipxani aka 20 provincias, ukatxa aka ciudad de La Paz, El Alto, uksanakatsa jawillt'atapxta, ukhatakix mä kutin purt'anikipiniw. Uka ch'aykisthapiwixa aka Hotel Presidente, jay ukankaniw niyawa nayaxa akhama departamento de La Paz kunkanchayristxa, ukat parlakipawinakaxa utjiwa aka coordinadora de la mujer uksataw yanapt'apxitani kullakanaka sumpacha, propuestanak wakichapxañasataki. Warminakaw wakichapxa, ukwa luqtapxa jiliri tata doctor Félix Patzi juparu. Warminaka kunjamsa amuytan, lut'iwinakasa kunjamas ukanak qhatikipayañataki. Yuspagar. Apxatanakamat jichhüruxa, nayampixa lunes urukamapanay, jikisiñkama.